Nyob zoo txhua niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov ntawm no kuv yuav los mus hais txog ib qho teeb meem lossis kuv yuav thov ceeb toom rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hais tias peb yuav tsum tau ceev faj txhua yam. Qhov no yog qhov kws kuv los mus hais ceeb toom rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais nyob Thaib teb lossis Nplog teb lossis nyob Laj teb, yuav tsum tau ceev faj. Qhov no ob peb xyoo dhau tas los lawm kuv tau hnov peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau raug dag poob nyiaj ntau yam ntau tsav rau ntawm cov uas peb Hmoob nyob Laj hais tias cov koom tis, Thaib thiab Nplog tsis paub hais li cas, tiam sis yog nyob teb chaws nyob Laj ces hais tias cov koom tis uas tuaj deb deb tuaj rau teb chaws nyob Laj thiab teb chaws Nplog Thaib tuaj ua noj, uas peb cov Hmoob tau raug dag poob nyiaj txiag ntau yam ntau heev thiab tsis tau ib yam dab tsi rov qab los. Ces kuv los mus hais txog qhov teeb meem no uas xyoo 2007 kuv hnov muaj ob lub koom tis uas yog peb lus nyob Laj hais tias ob lub koom tis tuaj tom Suav teb thiab tuaj tom Daij Luas tuaj koom nrog nyob Laj ua lag luam ua ke. Ob lub koom tis no yog ob lub tuaj xub xub thawj uas tuaj poob rau teb chaws nyob Laj lossis teb chaws Nplog lossis teb chaws Thaib, mas yog ob lub loj kawg nkaus thiab thaum no muaj nplua nuj kawg nkaus vim yog dag pej xeem nyiaj ntau yam ntau tsav, ua rau peb cov Hmoob xyoo 2007 kuv hnov hais tias peb muaj cov kwv tij Hmoob tau mus rau ob lub koom tis no thiab tiam sis tsis paub xyov puas tau nyiaj tsis tau. Ces tom qab ob lub koom tis no, lub thib ib nws muaj lub npe hu ua lus nyob Laj hais tias Thiên Sứ. Lub no yog muag tshuaj xwb, tsis paub yog muag tshuaj yam dab tsi tiam sis hnov hais tias muag tshuaj xwb. Ces peb cov Hmoob kuj mus ua rau lub no thiab, ua rau lub no tab sis peb cov Hmoob nyob Laj mas yog tsawg tsawg ua li, tsis muaj coob leej ua. Lub thib ob muaj lub npe hu ua lus nyob Laj hais tias Thiên Ngọc. Lub no yog muag maub hluav taws xob thiab poj niam tej chaw txaj muag thiab tshuaj zoo nkauj. Lub no yog lub kws xyoo 2013, yog lub kws kuv tau mus nrog lawv koom tes rau hauv ua, tiam sis tom qab kuj tsis tau nyiaj dab tsi. Ces lub no yog lub kws muag tej maub txhua yam thiab muag tej uas tshuaj zoo nkauj rau tej poj niam uas peb cov Hmoob kuj mus lub no thiab. Tiam sis peb cov Hmoob no yog cov uas tsawg tsawg mus rau ob lub no thawj thawj, yog ob lub no ua ntej uas tsis tshua muaj neeg mus pes tsawg, ces peb kuj poob nyiaj tsawg thiab. Tab sis peb mus yuav cov khoom lub uas tiv lub npe hu tias Thiên Ngọc, lub no yog muag maub, ces peb mus yuav tej maub hluav taws xob los coj, tiam sis cov maub no yog kim kawg nkaus thiab. Lawv yuav tej nyuag maub xab yeeb tom tej mus rau hauv ces lawv coj mus dag muag rau peb ua ib lub no yog nyob Laj, nyiaj txiaj nyob Laj yog 10 triệu. Thaum peb ntxov peb ua mas yog 9 triệu ntau thiab 6 triệu ntau tej rov nce saum, ces yog nyiaj nyob Laj. Ces ua rau peb kuj tsis tau nyiaj. Thaum lawv qhia rau peb mas hais tias yog leej twg ua rau hauv mas yuav tau nyiaj xwb xwb, tau ntau npaum li uas yus tsis xav nyiaj los nyiaj yeej yuav los. Lawv yeej hais li ntawd rau peb. Yog li ntawd peb cov Hmoob thiaj li mus rau lub no, muaj kaum pua tus rau hauv thiab. Tom qab tsis tau nyiaj ua rau peb cov Hmoob muaj ib txhia cov ua tom qab los kuj poob nyiaj ntau heev thiab. Thov tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Uas tsis ntev tom qab xyoo 2013 txog 2014 ho tuaj ib lub tuaj tom teb chaws Amelikas tuaj, nws tau tis nws lub npe hu ua Unicity. Lub no tuaj tom Amelikas teb tuaj, poob rau tim Thaib mam hla tuaj rau teb chaws Nyab Laj, uas peb cov Hmoob raug dag thiab poob nyiaj ntau kawg nkaus rau lub no. Lub no yog lub thib peb uas tuaj muaj zog thiab muaj ceem kawg nkaus. Lub no yog muag tshuaj ntsuab, muag tshuaj mob plab, muag tshuaj uas zawv yus tej mob hauv tej nruab nrog cev nruab siab nruab ntsws. Lub no ces tuaj tsis ntev, lub no txawm tawg ua tsis tau noj ces khiav rov qab ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau raug poob nyiaj ntau kawg nkaus thiab muaj teeb meem loj kawg nkaus nyob rau ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Ces peb cov Hmoob tsis tau nyiaj, ces ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau muaj teeb meem rau ntawm cov txheeb cov ze, cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, vim rau qhov lawv hais tias ib tug haub ntxias ib tug mus ua, ces thiaj tau poob nyiaj. Ces tus tsis muaj nyiaj ces ib tug ho txais nyiaj rau ib tug, ces tom qab tsis tau nyiaj ces ho muaj teeb meem, ces ho ib tug tsis them ib tug ces muaj teeb meem. Ces ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau muaj kev sib ntxub thiab muaj kev teeb meem li. Ces thov faj rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais nyob Thaib teb Nplog teb, nyob Laj phab Axias no yuav tsum tau ceev faj tsis hais leej twg los ib yam. Qhov kws peb tau poob nyiaj txiag yog qhov kws ua rau peb mob siab kawg nkaus vim rau qhov peb poob ib teg nyiaj mus lawm, hais tias yuav tau, tom qab tsis tau ces tes nyiaj txiag ntawd yam li poob dab dawb lawm, ces cov no yog cov dag lawm xwb. Ces peb yuav tsum tau ceev faj cov no. Ces thov hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hais tias, yam kws peb poob lawm, ces peb yuav tsis muaj feem muab tau rov qab los lawm. Zoo nkaus li luag tej laus sij hais tias khob dej nchuav lawm ces yam tsis tau rov qab. Luag tej laus sij piv txoj lus li ntawd. Ces yog hais tias nyiaj txiag poob rau luag tes lawm, ces tej ntawd yuav tsis muaj feem muab tau rov qab los lawm. Hais no rau tsoom phooj ywg Hmoob tsis hais tus nyob deb nyob ze, txhua tus kom tau ceev faj. Peb muaj nyiaj txiag peb coj mus ua lag ua luam pab rau peb lub cuab lub yig lub neej. Qhov peb ua tau li cas peb yuav li ntawd thiaj yog peb feem peb tug. Tsis yog tias peb yuav hnov tus ub tus no hais li no, yuav hais tias muaj li no thiab li ntawd, tau nyiaj ntau npaum li ntawd ces peb tsis txhob ntseeg ntxiv lawm. Hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tias tsis txhob ntseeg, tej no yog dag xwb. Txawm yuav zoo li cas los peb tsis txhob ntseeg, peb yuav ua yam twg yuav tsum ua tib zoo xyuas zoo zoo, tshawb kom meej meej tseeb tseeb, muaj tseeb tiag, peb mam li ua. Tiam niaj hnub nim no tib neeg dag noj dag haus kawg nkaus lawm. Ces thov faj rau tsoom phooj ywg Hmoob cov niam cov txiv nyob deb nyob ze sawv daws yuav tsum tau ceev faj, vim rau qhov peb tsis paub hais tias tej no peb ntsia tsis pom hais tias yuav muaj tseeb los sis tsis muaj. Ces peb tsis txhob lam tau lam phob lam tau lam ua nyob tsam ua rau peb cov nyiaj txiag poob muaj teeb meem rau ntawm peb yog kwv tij neej tsa Hmoob, ua rau peb muaj kev cov nyom, kev sib ntaus sib tua tej los muaj. Ces thov faj rau tsoom phooj ywg sawv daws yuav tsum tau ceev faj tej no thiab. Vim rau qhov luag hais tias muaj tseeb li ntawd tiam sis tom qab yeej tsis mus raws li luag txoj kev xav, luag txoj kev hais. luag tsuas dag ntxias kom yus poob nyiaj txiag rau ntawd lawm xwb. Ces cov koom tis uas saum toj uas kuv tau hais no yog cov uas loj kawg nkaus thiab ua rau pej xeem cia siab kawg, tiam sis tom qab tsis muaj tseeb li ntawd. Nim no kuv thiaj hnov saum YouTube ua rau peb cov Hmoob Nplog Thaib tau muaj kev teeb meem los rau ntawm kev dag nyiaj txiag poob nyiaj loj, thiab tej tug quaj los muaj, ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis muaj leej twg yuav pab tau peb li lawm. Qhov tseem ceeb peb tsis txhob mloog tib neeg txoj kev dag ntxias lawm. Es thov hais li no rau peb tsoom phooj ywg Hmoob li no xwb, ua tsaug.